Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'iz, ya Mudhil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adl, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'ith, ya Syahid, ya Haqq, ya Wakil, ya Qawiyu, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Bari, ya Tawwab, ya Muntaqim, ya Afu, ya Rauf, ya Malikul Mulk, ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani', ya Dar, ya Nafi', ya Nur, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Warith, ya Rashid, ya Sabur. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menciptakan 7 petala langit dan 7 petala bumi dan semua makhluk yang ada di dalamnya. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menggerakkan hati-hati pian, kaki-kaki pian, dan melembutkan hati pian sehingga hakun berhadir di majelis yang mulia ini insyaallah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Salawat dan salam selalu tercurah kepada
junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan juga insyaallah orang-orang yang mengikuti beliau hingga akhir zaman. Insyaallah mudahan kita yang hadir di sini termasuk di dalamnya insyaallah. Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah ulun itulah diberi kesempatan oleh panitia takmir, alhamdulillah diberi kesempatan untuk bisa sharing di sini. Nah, Bapak pandiran barang kita, Bapak pandiran dalam hal yang diberikan judul oleh panitia, yaitu bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Anggap aja lah kita ini Bapak pandiran gitulah, supaya jangan sampai ulun ini dianggap seperti kayak menggurui. Nah itu maksud ulun, jangan sampai seakan-akan kayak ulun ini pananahunya pada pian. Nah itu, jadi anggap aja lah kita ini sekedar sharing, sharing aja. Apabila kaina dalam pandiran kita ini ada nang bagus, nah pian ambil lah ya. Bila yang kada bagus bang, jangan diumpati. Nah itu aja. Kadang alih kita, iyalah. Nah, kada usah mendebat berhimat-himat, kada usah. Apabila pian merasa itu bujur nih, nah apalagi ada dalilnya, harus pian terima dengan lapang dada. Nah itu. Apabila salah, kira-kira nih amnya salah, ulun kan kira-kira kada hakon je pang pandir di sini insyaallah. Nah amunnya kadeda dasarnya apa-apa, nah itu insyaallah niatan baik kita barang dulu lah bepandiran dalam urusan agama, nah yaitu agama kita nang Islam nang kita cintai ini. Nah nang kita pandirakan adalah dalam urusan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya Pian, apa itu bertawakal nih kisahnya nih? Anggap aja lah kita kada tahu lu nah. Sekedar mengulang, bertawakal itu menyerahkan segala sesuatunya itu lawan Allah Ta'ala, iya kah? Nah apabila kita hendak nih menyerahkan segala sesuatunya itu lawan Allah Ta'ala, artinya kita itu harus dekat dahulu lawan sidin. Nah itu, jangan sampai kita nih kisahnya nih kisah hendak menyerahkan diri lawan Allah Ta'ala, sementara kita menjauh luput. Iyalah kalaunya kita hendak posisinya itu mendekatkan diri lawan Allah, apalagi umpamanya sampai kalimat yang itu adalah tawakal Allah, menyerahkan diri kita nih lawan Allah Ta'ala, berarti ini full bener nih kisahnya nih. Nah, berarti harus dekat bener kita nih lawan sidin. Nah kayak itu, nah jangan sampai kebalikannya jauh. Nah hendak bertawakal Allah, bah iya nang kusuruh jegenjar Allah Ta'ala nih kada digawi apa-apa hendak ke aku lah menyerahkannya. Nah istilahnya nih. Nah jadi kita pahami dahulu lah, karena ulun bacakan insyaallah, kita bacakan beberapa ayat di dalam Al-Quran itu yang berkenaan dengan tawakal Allah ini. Nah dan karena kita bisa melihat atau meraba-raba gitulah, oh ternyata kayak itu di dalam ayat Al-Quran itu apabila nih ada kalimat tawakal Allah. Nah ingatin, bilanya ada karena di dalam ayat itu tawakal Allah nih ada di situ, terbuat lihati aja biar lihati di awalnya itu ada kalimat takwa dahulu.
Iyalah, coba pian kena buka-buka pian. Nah, jangan pian membaca Al-Quran itu kada membaca tafsirnya lah atau membaca artinya lah. Coba membaca artinya nih supaya tahu nih. Nah, hati di situ. Sebelum kalimat tawakal itu, nah kita nak maksud ulun, itu ada kalimat pian disuruh bertakwa. Atau ulun yang membaca, ulun disuruh bertakwa dahulu. Hanyar belakangnya kena hanyar bertawakal kepada Allah, hanyar serahkan lawan Allah Ta'ala itu. Nah, ini sebelum kita bacakan ayat-ayatnya lah supaya paham dulu nah, paham nah. Apabila kayaknya kita mendengar nih atau membacakah, nah ada kalimat di situ tawakal Allah, nah itu kita harus paham di mukanya itu ada susuruhannya. Nah itu nah, apa susuruhannya itu? Bertakwa dahulu. Nah, apabila kada bertakwa, kada kawa kita ini hendak menyandang predikat tawakal Allah itu. Nah itu nama maksud ulun. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, lalu pulang nih, lalu nih, apa gerang nih bertakwa tuh nih? Takwa itu apa nih? Kita harus paham. Takwa itu nang paling nyaman, paling nyaman nih kita pahami nih. Apabila nang disuruh nih maksud ulun nih, disuruh oleh Allah Ta'ala, kita gawi. Nah, jangan tapi kebanyakan tapi. Nah itu maksudnya nah, jangan kebanyakan protesnya. Nah, tapi terima dengan hati, dengan lapang dada. Apabila ada suruhan Allah Ta'ala itu, nah gawi. Nah itu maksudnya. Sebaliknya, apabila ada nang dilarang oleh Allah Ta'ala, terima itu. Nah itu maksudnya. Terima, kita tinggalkan itu. Nah itu takwa itu aja. Padahal apabila nang disuruh gawe, bilanya nang kada disuruh tinggalkan. Nah itu nah, itu kalimat takwa itu aja. Kadang alih sebenarnya. Lalu pulang nih, kita hendak bertakwa itu akan kosong pian, nol. Apabila di dalam maksud pian hendak bertakwa nih kada ada iman di dalamnya, itu kosong. Mohon maaf lah ulun kada menggurui, nah kita sekedar sharing aja nih, nah sharing. Apabila kayaknya di dalam ayat-ayat Al-Quran itu terdapat kalimat takwa di situ, takwa nih, kita harus paham di dalam takwa itu ada iman di situ, harus ada iman. Kadangkala kita hendak bertakwa kepada Allah itu tanpa ada iman, ya kah? Allah salli ala Muhammad. Jadilah ini rentetannya nih maksud ulun nih. Apabila kita hendak bertawakal Allah, menyerahkan diri kepada Allah, itu harus ada di mukanya itu takwa Allah. Apabila kita ada mendengar nih atau membaca nih kalimat takwa di situ, nah di dalamnya itu harus ada pian, harus ada di dalamnya itu adalah iman. Nah, ada kawa itu dilapas-lapas, ini ada kaitannya lah. Nah ada hubungannya. Karena kita bacakan ayat-ayat Al-Quran yang berkenaan dengan ini. Nah cuman nih maksud ulun, begitu pian kena mendengar kalimat takwa itu disambat, nah gitu nah, atau kita sebutakan, nah kita sudah paham, oh di dalam takwa itu ada iman loh kita. Apa yang perlu diimani? Nah ini berarti berhubungan lawan rukun iman, iyalah. Nah kada mungkin kita itu kau bertakwa tanpa ada rukun iman ini. Yang pertama umpamanya, kita harus yakin dan percaya bahwa Allah Ta'ala itu ada, ya kah? Maulah kita hendak bertakwa, kita kada percaya lawan Allah Ta'ala, kada mungkin. Itu
Apabila nang paling dasar ini nang paling dasar nih kada percaya kita lawan Allah Ta'ala tuh kada percaya, berarti apa tuh? Kada betuhan ya lah. Nah, atau bisa juga bang betuhan nih tapi lain esa lain, tapi banyak pian besi Tuhan si A, Tuhan si B, Tuhan si C ya lah, banyak benar Tuhannya nih. Nah, ini kada percaya juga ngarannya nih. Di dalam agama Islam itu Allah Ta'ala itu hanya ada satu, ahad. Nah, sengaja tadilah ulun sambati sifat dan nama-nama Allah itu 99 Asmaul Husna yang dicatat di dalam Al-Quran. Nah, walaupun itu yang tercatat lah, mungkin masih banyak lagi kalimat-kalimat dari 99 itu gitu. Nah, tapi itulah kepunyaan Allah Ta'ala itu yang tercantum di dalam Al-Quran 99. Kalau ada lagi yang selain itu mungkin gitu. Nah gitulah insyaallah. Pertama kita harus percaya bahwa Allah Ta'ala itu ada. Amunnya kadeda, nah parah sudah barat ini. Kepercayaan yang pertama aja sudah parah. Jangan berharap kita percaya lawan yang lain, ya kah? Nah, oke, itu anggap aja lah kita percaya nih. Percaya bahwa Allah Ta'ala itu ada. Nang menciptakan diri kita ini nah, itu Allah Ta'ala. Oh, nang menciptakan langit nang kada betitihangan nih, Allah Ta'ala nih. Nah, atau menciptakan bumi kita ini, Allah Ta'ala nih. Nah ini ada sudah nih, ada geritik bahwa sang pencipta itu ada. Kalau nyepian kada percaya di situ, ini bumi ini tercipta dengan sendirinya, hendak apa itu? Orang lahir tuh karena ada ibu bapaknya. Nah ini bahaya nih. Nah pemahamannya lain lah. Nah kada dibenarkan seperti itu, dan itu rukun iman nang paling utama. Nah, anggap aja lah kita di sini percayalah, percaya. Kenapa jadi ulang ini? Kalaunya iman itu masalah percaya. Iman itu pian urusan percaya aja. Percaya ini, percaya ini, percaya ini. Itu iman nih. Salah percaya. Masalah menggawinya, iya pian takwa itu nah. Takwa itu menggawinya. Nah, apabila iman tadi pian sudah kada percaya, jangan harap pian menggawi. Nah itulah maksudnya lah, ini supaya kita sharingnya ini begitu ulun kena menyambat iman, oh pian paham kena iman itu apa gerang nih nah maksudnya di iman ini. Nah yang pertama kita percaya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua kita harus percaya nih lawan yakinnya bahwa ada makhluk. Nah itulah, ada makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala itu, yaitu makhluk malaikat. Nih kiri kanan kita nih ada nih, harus yakin kita itu ada, jangan dianggap kadede lah. Nah karena dengan adanya keyakinan ada itu, nah itu nah, itu akan membatasi kita. Nah membatasi kita supaya jangan sakahandaknya. Nah itulah. Allahu Akbar. Sharing kita lah, sharing lah, pada apalah. Ini kebetulan giliran ulun mau pandai dari sini nah. Pian umpat jadi pendengar ya ulun. Allahu Akbar. Kemudian yang ketiga, apabila pian sudah percaya tadi nih lawan Allah Ta'ala, alhamdulillah percaya. Lawan ciptaan makhluk yang diciptakan oleh Allah itu berupa malaikat, percaya juga pian, alhamdulillah sudah. Kemudian yang ketiga pian harus percaya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menurunkan kitab-kitab. Apa itu? Nah umpamanya lah ada Tauratnya, ada Zaburnya, ada Injilnya, ada Al-Qur'annya, iyalah. Nah dan yang paling utama kita yakini adalah Al-Qur'an nih. Al-Qur'an tuh nang dihiga taweng pian tuh nang sampai bedabu tuh nah. Ya kah?
karena bedebu itu biasanya lawas kada dijapai. Belanya bulan puasa kena hanyar diungkai lah sampai bedebu. Setahun dari itu kada pakai itu setahun. Bulan nang pajangan bulan puasa hanyar ambil dilap pulang nabi istilah. Nah itu harus pian yakin nih bahwa itu bukanlah karangan manusia. Nah itu maksudnya. Harus yakin dan percaya bahwa Al-Quran itu rangkuman dari keseluruh kitab tadi. Nah lalu dikumpulkan pemahamannya itu oleh Allah Ta'ala. Nah sebagai Al-Quran itulah semuanya itu. Nah itu dan itu harus kita yakin dan percaya bahwa Al-Quran itu bukan karangan manusia. Nah itu harus percaya benar bahwa itu adalah kalam-kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita membaca Al-Quran itu jangan menantang pian. Bilanya ada sesuatu pian membaca Al-Quran itu kemudian pian membaca artinya, nah lalu pian begaritik hati pian tuh rasa kada terima, hati-hati pian, itu suatu pengingkaran tuh, seakan-akan pian kada percayakah. Nah gitu kada percayakah, hati-hatilah. Di dalam Al-Quran itu 30 juz 114 surah, iyalah ada pian di antara ayatnya itu nang besangkalan hati pian di dalam situ, hati-hati. Itu pian mengingkari ngarannya. Oke lah, ini lolos juga nih, alhamdulillah pian serba menerima. Nah lalu ke berikutnya pian harus yakin dan percaya bahwa Allah itu menurunkan para utusannya. Siapa itu? Rasul. Nah salah satunya siapa? Nabi kita baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Harus yakin kita tuh, ini iman lah. Ini maksud ulun, begitu kaina kita menyambat kalimat takwa. Nah kita maksud ulun, begitu kita menyambat kalimat takwa, kita itu harus ada pikiran di depannya itu ada iman di dalamnya. Ini ada iman. Apa yang perlu diimani? Tadi Allah Ta'ala harus percaya, malaikat harus percaya, kitab-kitab harus percaya. Nah kita maksud ulun, nah Nabi dan Rasul harus percaya kita nih. Nah kemudian ke berikutnya kita harus yakin dan percaya bahwa qada dan qadar itu ada. Nah itu atau biasa disambat orang bisa jual lah dari sekian banyak baca yang kita baca gitu. Nah buku yang pernah kita baca itu ada mengumpamakan itu sama dengan takdir gitulah. Takdir sama jijar ini lawan takdir. Oke lah, kada apa juga kita membahas itulah. Nah anggap aja lah sama lawan takdir, walaupun di situ dibahas takdir itu kena ada yang sudah terjadi, ada yang belum. Nah, sama aja nih akhirnya nih. Nah kada apa, tapi harus yakin dan percaya bahwa itu ada. Nah kemudian yang paling terakhir itu sebenarnya kita harus percaya bahwa dalam kehidupan ini bukan gawian atau kehidupan yang sia-sia. Ada kaina pertanggungjawaban, yaitu hari akhir. Harus percaya kita itu bahwa setelah kita hidup ini ada pulang kematian, setelah kematian nih ada pulang kehidupan. Nah, kalau yang kita hidup inilah hidup itu kenapa ya? Ada awal ada nih. Ada awal, ada akhir. Ya kehidupan kita nih. Ini kehidupan kita nih. Awalnya apa? Pian lahir. Akhirnya pian meninggal. Ini kehidupan nih, kehidupan nih. Tapi di balik itu pian, di balik itu ada awal, ada akhir. Ini ada awal, tidak ada akhir. Apabila habisnya nih, kadeda. Apa itu? Kematian pian. Begitu pian mati, ulun mati, nah kita memasuki kehidupan yang tidak ada awal, tidak ada akhir. Ada awal, ada akhir.
Nah ini, dan inilah yang perlu kita persiapkan itu. Nah itu maksudnya, kita mempersiapkan untuk kehidupan yang ada awal tadi, tapi akhirnya kadeda pabila nih tuntungnya nih pabila. Nah sementara kita ini, kita sibuk mau urusi gawian, mau urusi ini, mau urusi itu hanya untuk mengejar target yang ada awal ada akhir tadi. Iyalah, ini urusan dunia nih. Nah tapi di balik itu kita kade ingat bian, mungkin termasuk ulun lah. Nah kadang bisa kade ingat itu, bahwa ada kehidupan yang ada awal yang kade ada akhir tadi. Berarti ini panjang bener iyalah. Kalau nya 1000 tahun, 2000 tahun, 1.000.000 tahun, ini ada sesambatannya nih. Ini kadede bian. Nah kalau nya kadede ini berarti harus besangu banyak bener. Kalau nya kita besangu sedikit, kayak apa nih kisahnya nih? Perjalanan sangat panjang, kadeda akhir. Kalau bang sudah sampai ke Banjar Tuntong, nah itu ada ngarnya akhirnya. Ini sing panjangan. Nah itulah, harus percaya dan yakin bahwa kehidupan akhirat itu ada, hari pembalasan itu ada. Nah itu tuh maksud ulun iman tadi, itu harus yakin dan percaya kita itu. Nah itulah, kita cobailah kita bacakan ayat-ayat yang berkenaan dengan tawakal Allah tadi, insyaallah. Lain juga sudah mata Pak Enah. Allahu Akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha wa ma ana 'alaikum biwakil wattabi' ma yuha ilaika wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Jika Allah Subhanahu wa ta'ala menimpakan sesuatu kemudaratan, Allahu Akbar. Jika Allah Subhanahu wa ta'ala menimpakan suatu kemudaratan kepadamu, ulun betakon hululah, nang maksud kemudaratan ini termasukkah corona ini, termasukkah covid ini? Nah, itulah, termasukkah banjirnya itu, termasukkah tanah longsornya itu? Iya ya. Itulah, jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan kepadamu, nah, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia. Jangan sombong lah manusia ini lah, mantang-mantang moelah dengan ilmu pengetahuannya yang tinggi, atau umpamanya pendidikannya yang tinggi, atau kedudukannya yang tinggi, lalu nih seakan-akan kawa menghilangkan musibah. Hati-hatilah. Nah, itulah, jika Allah Subhanahu wa ta'ala menimpakan sesuatu kemudaratan kepadamu,
maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia. Allah Ta'ala penangkawa. Nah, dan jika Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki kebaikan bagimu, nah, amunnya hendak baik, nah, ampih ya Allah Ta'ala, ampihnya itu nah maksudnya, maka tidak ada yang dapat menolak karunia-Nya itu. Nah, kadang alih kalau ini takwa nih, kena nih takwa nih. Apabila kita bertakwa kepada Allah, memaraki lawan Allah Ta'ala itu segala sesuatunya tuh jadi mudah. Itulah, jangan sampai kita hendak melawani, nah gitu maksudnya, nah hendak melawani kehendak Allah Ta'ala itu. Apabila ada sesuatu nang kada nyaman kita rasakan, nah lalu kita nih menjauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan maksudnya nih hendak menghilangkan musibah tadi, luput jurang, ya kah? Allah Akbar. Giliran ulun panggopan dia di sini, nah ayo pian mendengari ulo. Maka tidak ada yang dapat menolaknya. Dia memberikan kebaikan itu kepada siapa yang dikehendaki di antara hamba-hambanya, dan Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, itulah. Katakanlah hai manusia, katakanlah hai manusia. Hai manusia ini pian kalimatnya ini sabarataan nih. Siapa nama anggap dirinya manusia berarti terpanggil ini. Nah, amunnya kada merasa manusia lah, berarti lain, berarti kada perlu terpanggil gitu. Nah, katakanlah hai manusia, sesungguhnya telah datang kebenaran Al-Quran dari Tuhanmu. Sampai kalau nih di rumah ada kalau lengkap pulang artinya ada. Apa kabar sampai bedabo. Sebab itu barang siapa yang mendapat petunjuk, nah maka sesungguhnya petunjuk itu untuk kebaikan dirinya sendiri, bukan tetangga pian kada, tapi untuk pian juga itu. Nah itu, nah kalaunya ulun bamayalah kalau mau ambil pelajaran dari situ, insya Allah itu untuk ulun juga. Nah, dan barang siapa, nah sudah dapat tadilah, sudah dapat Al-Quran, sudah ada di rumah, terjemahnya ada, mamanya lah, apalagi lengkap dengan tafsir-tafsirnya, masih juga sesat nih, masih juga nih. Nah berarti itu kesesatannya untuk mencelakakan dirinya sendiri. Allahu Akbar. Dan aku bukanlah seorang penjaga terhadapmu. Artinya orang yang menyampaikan itu sekedar menyampaikan. Nah, kalau sudah disampaikan, terserah diterima atau kada, itu hal lain, yalah. Nah, dan ikutilah apa yang diwahyukan kepadamu. Apa yang diwahyukan? Ya Al-Quran itu bang, sudah, jangan mencari yang lain. Dan bersabarlah. Nah inilah kalimatnya, inilah, walaupun kalimatnya ini bukan takwa, bukan bertawakal, nah, tapi ini ikutilah apa yang diwahyukan kepadamu. Ikuti nih, umpati nih, gawi nih maksudnya. Ini kalimat lain daripada menyuruh bertakwa. Nah gitu nah maksud ulun. Nah, kemudian dan bersabarlah. Nah kalimat sabar nih pian kalimat nang menyuruh menyandarakan diri kita itu lawan Allah Ta'ala. Nah, artinya kita disuruh bertawakal. Kalau sudah itu ikam gawi, nah bersabar ya dah. Nah, terserah Allah Ta'ala lagi. Nah, memberi keputusan nih, memberi keputusan. Dan Dialah hakim yang sebaik-baiknya. Ini terdapat dalam surah Yunus ayat 107 sampai dengan 109. Jadi ini lain karangan ulun lah. Ulun sekedar membacakan aja. Nah, jadi apabila ada suatu musibah datang lawan kita nih, nah lalu nih
ada orang yang menganggap dirinya pintar atau merasa pintar nih dengan kedudukan dan lain-lain nih, lalu memberi solusi supaya kemudaratan ini hilang, menjauh lawan Allah Ta'ala. Hati-hati pian nih, hati-hati. Kalau ada yang mau usul kayak itu, hati-hati pian. Nah, kada mungkin Allah Ta'ala itu menurunkan suatu bala, bencana, sesuatu yang kada nyaman dirasakan oleh semua makhluk itu supaya tujuannya menjauh daripada Allah Ta'ala. Kada mungkin. Nah itu maksudnya. Nah, paham aja lagi lah. Kada mungkin pian. Maulah kehendak Allah Ta'ala itu makin mendekat bukan menjauh. Supaya apa? Supaya kawa bertawakal Allah tadi. Nah itu. Lalu pulang nih, ulun katuju bener pian menyambat lalu nih, nyaman bang lah. Lalu ya lalu. Nah, apabila kita ini pian sadari kah? Kada kah? Inilah. Ini masalahnya ada nang sadar, ada nang kada nih. Ada nang sambil lalu ada nih. Nah, tanpa pian sadari atau pian sadari bisa juga bang nih. Tapi kalau pian sadar tapi kada mau ambil pelajaran, sayang nih berarti nih. Anggap aja lah umpamanya kada sadar. Nah, tanpa kita sadari, kita itu di training oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap tahun itu 1 bulan pian. Ya kah? Pahamlah maksud ulun nih lah. Kita pandirakan hula di sini nah supaya jangan sampai kita kada sadar. Nah gitu nah. Mulai hari ini insyaallah mudahan sadar. Nah gitu nah maksudnya nah. Tanpa kita sadari, tadilah nih anggap kada sadar bang tadi nih. Tanpa kita sadari, kita itu di training oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam 1 tahun itu. Setiap tahun nih lah, ini setiap tahun nih. Setiap tahun ada 1 bulan, nangaran bulan itu adalah bulan Ramadan. Ya ini nih pian nih. Ini para ujong sudah nih. Pian para ujong nih berarti nih finish nih ada di situ ketentuan pian lulus lawan kada. Bagi nang sadar, insyaallah dengan kelulusannya itu inya akan berusaha semaksimal mungkin mempertahankan lulusnya itu. Nah itu nah. Apabila kada sadar, nah ini nih tadi nih, nya kada sadar bang lah bahwa training Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, supaya sadar. Tanpa pian sadari, kita itu setiap bulan Ramadan amal-amal pian dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Biasalah mendengar itulah. Pian menggawi nang sunnah dicatat sebagai nang wajib. Pian menggawi nang wajib akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 70 kali lipat. Ada pulang dikaliakan 700 kali lipat. Ada pulang tak terhingga. Ayo pian. Mungkin ada 1000, 2000, 3000, sejuta. Ini ada sesambatannya mas ini. Ada sesambatan di tak terhingga. Ayo pian. Ganjarannya itu. Lalu pulang di akhir bulan Ramadan itu, nah ada dijanjikan Lailatul Qadar. Iyalah. Lebih baik daripada 1000 bulan. Lebih baik nih lah, bukan 1000 bulan lah maksud ulun lah. Lebih baik pada 1000 ini berapa? Bisa 2000, bisa 3000, bisa 4000. Iyalah. Lain 1000 bulan lain. Kalau perbandingannya umpamanya 1000 bulan aja, oke lah kita menghitung 83 tahun. Ini kada lebih baik daripada itu. Nah itu maksudnya. Itu ganjaran yang diberikan oleh Allah Ta'ala supaya apa? Supaya kita hakun training di dalam bulan Ramadan ini. Sadarlah pian itu. Belum kita berkisah
sadar lawan kada sadar nih. Kalau nyepian kada sadar pas bener bang tadi lah, ini kita anggap kada sadar bang tadi. Nah, kita itu di training oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam setiap tahun pian. Nah, kada kegampangan nih, setiap tahun pian umpat trainingnya itu kayak itu nah. Tapi kada paham bahwa umpat training, nah ini ngalihnya nih. Nah, setiap tahun pula umpat pula. Nah, mohon maaf lah bagi pian yang sudah berumur 50 tahun umpamanya nih. Umpat 50 tahun. Berarti kalau kita hitung, anggap aja lah umpamanya akhir balik itu sekitar 15 tahun. Nah, berarti kita itu sudah umpat trainingnya Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah 35 kali lah. Allahu Akbar. Amunnya pian kada sadar itu cocok aja pang ada lulus, mohon maaf pang lah. Tapi kalau pian sadar bahwa itu pian umpat training kada lulus sebanyak 35 kali, aneh juga pian. Itulah aneh gitu nah. Umpat kursus 35 kali, anggap aja lah pian kursus menyupir, kursus 35 kali dapat sertifikat, ya kada bisa menyupir, kira-kira nih aneh lah. Allahu Akbar. Nah, tapi kebanyakan kita kada sadar itu apa yang di-training oleh Allah Ta'ala itu. Nang pertama pian, di dalam bulan Ramadan itu kita dibiasakan. Nah, kalau nyepian sembahyang 5 waktu itu hari-hari biasa ada. Iyalah. Pian dibiasakan di dalam bulan Ramadan itu, yang pertama adalah berpuasa. Ya kah? Hari ini pian puasa. Isuk puasa pulang. Isuknya bang puasa pulang pian. Isuknya puasa. Isuknya bang puasa. Puasanya itu maksud ulun kada bahalat are gitu nah. Hari ini puasa, esok puasa, esoknya puasa, esoknya. Tahan kapian, tahan. Alhamdulillah tahan. Nah, itu trainingnya, di training oleh Allah Ta'ala itu, dibiasakan berpuasanya itu 30 hari lah, ini maaf lah, 30 hari berturut-turut. Tahan kapian, tahan sekalinya. Allahu Akbar. Lalu nih di akhir nih, di penghujung lalu kita nih dapat sertifikat oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu kada tanggung pian, saking bagusnya pian menggawi puasa itu A+, nah A+ pian, mohon maaf lah A+ nah. Orang kan ditahu juga bang pian sadarkah kada kan nih umpat kursus nih nah, sadarkah kada kah? Tuntutannya apa? Biasalah, menang dai kita sambat atau kita sampaikan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kalian itu menjadi orang yang bertakwa. Mudah-mudahan pian. Mudah-mudahan ini apa? Bisa bertakwa, bisa kada, iyalah. Nah, itu. Bisa bertakwa pian jadinya, bisa juga belumnya di mana? Nah, itulah. Di mana bertakwanya? Apabila setelah kita tadi umpat trainingnya Allah Ta'ala tadi, yang sudah sekian kali tadi nih. Nah, lalu setelah kita umpat training ini, paham kita dan mengerti itu nah, lalu menjalani 11 bulan berikutnya itu, nah, tabawa pian hasil training tadi. Nah, itu hanyar pian jadi, nah ikam ini bertakwa bujuran nih. Nah, itu nah. Bilanya kada tagawi, nah tadi pang mudah-mudahan, sekalinya mudah-mudahannya kada jadi bertakwa juga ikam ini sekalinya. Itu nah, Allahu Akbar. Lalu pulang nih dengan training tadi,
dengan training oleh Allah Subhanahu wa taala itu kepada kita nang tiap hari tadi, tiap hari ini puasa, esoknya puasa, dan kita alhamdulillah sanggup, dan nilainya itu kada tanggung-tanggung tadi. A+ tadi pian. Kalaunya orang kuliahan pian A+ itu dosen kan bisa tak uling, nah nilainya umpamanya 99 apalagi 100 iyalah. Tak uling pian. Nah, lalu tuntutan Allah taala itu ada puasa nang paling disenangi. Setiap nang disenangi oleh Allah taala itu pasti disenangi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Puasa seperti puasanya Nabi Daud alaihi salam. Ya kah? Allahu akbar. Ini supaya sadar lo, nah bawa umpat training, nah supaya sadar lo, jangan kada sadar bahaya, ada sadar ini pingsan ngarannya. Muluk-muluk kah itu? Kada pian. Trainingnya pian sudah dicoba menggawi tiap hari. Sementara puasa seperti puasanya ada Nabi Daud alaihi salam itu bahalat sehari. Iyalah, masa kada kawa. Nah gitu nah maksudnya, nah masa kada kawa. Tapi oke lah umpamanya dengan kelemahan iman kita, kemudian dengan bisikan-bisikan syaitan di telinga kiri kanan kita, gitulah, dengan bisikan sibuk ini, uyuh ini, itu nah kada kawa kita. Oke lah, kada kawa nih, ayo dah. Tapi ada turunannya pian. Turunannya paling kada pian kawa menggawi nang di bawahnya barang bukti bahwa kita itu lulus gitu nah maksudnya. Bahwa kita itu lulus dengan nilai A+ tadi kada sia-sia. Nah, paling kada kita kawa menggawi puasa Senin Kamis. Paling kada tuh turun sudah nih. Ya kah? Kalaunya Nabi Daud tadi, kalaunya kita kaum manggawi dalam sebulan tuh berapa hari? 15 hari, iyalah. Ini turun separuh pian. Turun separuhnya. Jadi apa? Senin Kamis berarti 8 hari dalam sebulan itu. Pian di training tiap hari, sanggup pian. Lalu supaya menambah ketakwaan tadi, nah kita kawan menggawi umpamanya Senin Kamis 8 hari. Oke lah, masih ada juga nih, ada juga sertifikatnya terpakai, nah gitu masuk ulun, nah masih ada terpakainya. Ternyata pulang nih bagi nang kawal lah, kayak ibu-ibu atau bapak-bapak di sini dan kawan-kawan sekalian yang sudah membiasakan dirinya menggawi puasa Senin Kamis ini, ucapan alhamdulillah. Itulah tingkat kita hulu. Nah itu nah. Tapi jangan sampai itu batas lah. Batas kayak ini pang sudah aku kawannya, jangan. Amunnya kawa itu ditingkatkan lagi. Nah kita nah, maksudnya nah. Nah tapi oke lah kita sampai di situ. Bagi kawan-kawan kita nang masih kada kawa juga itu, kada kawa juga sekalinya nih dengan bisikan-bisikan syaitan tadi nih. Paling kada pulang paling kada nih kita itu kawa menggawi puasa 3 hari barang dalam sebulan. Puasa putih jarang bola. Nah qiyamul bid ka bu. Nah pertengahan bulan paling kada itu barang. Nah gitu maksudnya nah. Amun kada kawa juga, nah ya amne ini sertifikat pian nang A+ nah turunakan aja gin, turunakan menyupani aja. Allah Akbar. Mudah-mudahan lah kawalah, mudah-mudahan sadar bahwa kita itu di training tuh, paham bahwa kita itu di training tuh supaya itu gitu nah. Nah apalagi nih selain puasa tadi yang di training oleh Allah itu, kita dibiasakan oleh Allah itu manggawi sholat tarawih. Yalah, tarawih itu pian sama lawan sholat tahajud. Nah atau disambat bisa juga sholat qiyamul lail.
Nah, atau bisa juga disambat qiyam Ramadan. Apabila kita menggawinya itu di bulan Ramadan ini, berarti qiyam Ramadan. Apabila pian sudah guring lalu bangun, nah itu sembahyang tahajud ngarannya. Barangnya pang namana nangingin tujua. Iyalah, nangingin tujua barangnya. Aku jar sudah tadi jar witir, sudah witir. Nah, berarti ini witirnya nih habis sembahyang isya bang lah. Habis sembahyang isya tarawih nih kayak kita biasa nih. Lalu ditutup dengan witir. Lalu guring. Tengah malam bangun jam 3 kah momennya lah. Atau setengah 4 kah? Hendak pulang menggawi nih. Apalagi niatnya nih. Sudah hai sembahyang tahajud teh pian. Niatnya. Iya kah? Pian sudah guring. Tapi jangan pian gawi witirnya. Tidak ada dalam satu malam itu witir tak 2 kali. Witir itu paham lah kita. Witir itu ganjil, ya kah? Hitungan nang ganjil. Witir itu ganjil pian. Apabila kita menggawi witir pulang, kada jadi ganjil, ganda pulangnya. Yalah paham lah. Nah itu sama nih di-training oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita itu supaya kawa menggawi sholat tahajud maksudnya. Apabila kita lapas dari bulan Ramadan ini dengan nilai A+ pian, nah, A+ pian menggawi tarawih nih, rajin bener nih, sehingga nilainya A+. Di luar bulan Ramadan hati-hati pian, hati-hati. Nih pertahankan sertifikat kita nih. Jangan sampai tagawi witir jigen umpamanya kada kawa, hati-hati nih. Pertaruhannya apa? Sertifikat nih A+ nih. Yalah, paham lah. Allahu Akbar. Di deren ulun banglah sharing di sini nah. Ayo nah, kita sampaikan dulu nah. Apabila ini para akhir nih, lalu dikumandangkan kayak biasalah takbiran kita lah. Ini hati-hati pian. Puncaknya nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hati-hati pian malam itu, hati-hati. Itu teriakan kita bahwa teriakan kemenangan terhadap siapa? Terhadap syaitan. Hati-hati pian. Apabila pian malam itu termasuk ulun kada tagawi ulun nih sambayang tahajud nih, walaupun witir 1 rakaat kada banyak lah, 1 rakaat aja nah kada tagawi pian, kada usah 3 ya lah, 3 bisa ya, kalau 1 bisa nih, 1 rakaat aja mulai kada tagawi kita ditawaakannya syaitan kita itu. Kamu nih manang itu kok ditagawi sama yang witir juga ditagawi lagi, hanya rentuntong dapat sertifikat A+, kada tagawi sekalinya. Allahu Akbar. Karena apa? Karena kita kada sadar itu nah, kada sadar bahwa kita itu di-training oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu, dan supaya kita hakun training itu diiming-imingi dengan berbagai macam kenikmatan lawan pahala dilipat gandakan sampainya seperti itu nah, supaya kita itu hakun training. Allahu Akbar. Kaliwatan soalnya. Allahu Akbar. Mohon maaf nah. Jadi kesimpulannya aja lah. Kesimpulannya kita ini harus sadar bahwa di-training oleh Allah Ta'ala sekali setahun. Jangan sampai kita sia-siakan hasil training itu. Apabila sudah kita dapat sertifikat nang maha dahsyat tadilah A+ tadi, jangan sampai tak tempel di dinding supan seorang turunakan pulang. Nah menyepani lah. Nah, pertahankan itu insyaallah. Apabila tuntung bulan Ramadan ini tetap tagawi pian, sholat tahajudnya tagawi, puasanya tagawi. Kalau nyenang 5 waktu itu jangan dikisah lagi lah. Nah itu sudah kewajiban setiap hari insyaallah. Mudah-mudahan ini ada hikmah dan manfaatnya bersama.
salah hilaf ulun mohon maaf. Kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya ada kekurangan dan kehilafan, nah itulah diri ulun yang sebenarnya. Nah, mari sama-sama kita akhiri dengan bacakan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.